Bonswar e byenveni pour swiv bilten pour sa Vandredi le 22 Me. Nou vwar bann gran tit pour konmanse. PUC i dir i napa sanzman dan tarif elektrisite, menm si i annan konsonmater ki'n remark en logmantasyon lo zot bil. Departman Ledikasyon i dir malgre bann defi dan serten lekol, an zeneral i satisfe avek lafason ki premye semenn in deroule pour bann lekol primer ek segonder. Apartir Lendi le 25 Me, Minister Finans pou pey tou laplikasyon ki'n ganny aksepte dan progranm lasistans pour sekter prive ki zot biznes in ganny afekte avek sitiasyon COVID-19. E lakantite deviz etranzer ki annan dan rezerv i ogmant par 5 milyon e ariv 613 milyon dolar sa semenn. Prezidan Danny Faure i vizit bann travayer Lazans pour Prevansyon Labi Drog ek Reabilitasyon, APDAR, bomaten. Aletranze, en avyon pasaze avek omwen 100 dimoun abor i kraze dan en landrwa rezidansyel dan lavil Karachi, Pakistan, e pe annan lenkyetid atraver lemonn konmkwa rezyon Sid Lanmerik e Karaib i kapab landrwa kot i annan plis dimoun ki ganny enfekte avek viris korona. Nou vwar bann nouvel an detay aprezan. PUC in dir ki tarif elektrisite pa'n sanze pandan sa dernyen mwan, menm si serten manm piblik in konplent ki zot in vwar en logmantasyon dan zot bil. PUC i dir ki annefe ti annan en rediksyon dan kou elektrisite dan premye revizyon ki PUC i fer tou le 3 mwan pandan lannen. Apre ki pri petrol ti'n desann an Mars lo marse mondyal akoz pandemik COVID-19, SEPEC ti fer desann pri karbiran ki vann PUC pour prodwir elektrisite. PUC ti apre pas sa benefis lo konsonmater rezidansyel e komersyal, kot ti annan en rediksyon 28 sou lo sak inite elektrisite, ler ti fer son premye revizyon anyel ki i fer tou le 3 mwan. E depi sa letan, PUC in dir i napa sanzman dan tarif elektrisite. Sa in vin malgre serten konsonmater in konplent ki zot in vwar zot bil elektrisite i pli o ki zot ti abitye peye. Nou rapel ki an Avril ti annan restriksyon dan mouvman akoz pandemik COVID-19 e tou dimoun sa letan ti kot lakour. Napa nanryen ki'n ganny reaziste, i ankor 28 sou ki'n fer desann depi Avril, i ankor parey, tarif pa'n ganny touse. Ki'n kapab arive, i dan sa letan, parey zot tou zot konnen, dan letan Avril pour Me la, mazorite dimoun ti kot lakaz. E kot lakaz, gran posibilite zot in servi sa bann elektrisite, akoz i prouve lo zot meter ki elektrisite in ganny servi, e nou, nou bill zot according to zot reading ki nou war lo zot meter. PUC in dir ki sa logmantasyon dan bil in kapab vin akoz serten konsonmater pa'n pey zot bil pandan lockdown, e sa i rezon akoz zot in vwar en gro sonm pour peye, ouswa PUC in estimate zot an plis. An Avril, parey ler nou ti anonse, nou ti dir pour dir, an sitiasyon COVID ki'n arive, ki nou osi nou bezwen protez nou bann staff, nou bezwen protez bann kliyan osi. E pour sa rezon, desizyon ti ganny pran pour nou sarz bann dimoun menm kantite ki zot ti servi an Mars. Savedir si an Mars ou'n servi 300 inite delo ou elektrisite, nou pou sarz ou an Avril 300 inite elektrisite. Prezan an Me, tou keksoz in tourn normal, mon krwar le 4 nou ti'n konmanse, so tou nou staff ti pe lir meter ankor. So ler zot al kot lakaz, zot in pran sa reading lo sa meter elektrik pour zot kapab donn sa dimoun en bil. So ler zot in met sa reading ki lo sa meter, zot in war pour dir sa meter in actually marse, ki prouve pour dir sa bann dimoun in servi sa kantite elektrisite ki nou'n sarz zot. Wi, si in overestimate, ler ou pou al kot sa dimoun pour ou lir, si ou war pour dir sa ti Avril ki ti estimate, pa Me. So si ou ale an Me, ou trouve pour dir in overestimate, nou bann staff deryer dan lofis i pou reaziste, i aranze sa. PUC pou fer lot revizyon tarif elektrisite ek delo an Zen. Tou le 3 mwan i pou annan review tarif according to fuel adjustment, but pour li monte oubyen desann, i pou tou depan pri petrol deor e osi sa larzan ki PUC i servi pour peye ki an foreign exchange, ki osi in sanze. E according to that, after 3 months, lo adjustment ti fer le 1er Avril, so the next one will be 1st of June. Departman Ledikasyon i dir ki an zeneral i satisfe avek lafason ki premye semenn lekol in deroule pour bann lekol primer ek segonder, sa malgre bann defi ki serten lekol in bezwen adapte avek dan kad nouvo normal fas a viris korona. Swivan bilan ki Departman Ledikasyon in fer lo lafason premye semenn sa dezyenm trimes in deroule pour bann lekol primer e segonder atraver pei, Sekreter Prensipal pour Ledikasyon, Dokter Odile de Commarmond, i dir ki malgre bann defi, zot zeneralman satisfe avek lafason sa premye semenn in deroule. I annan landrwa ki in annan en pti pe lake, bann zanfan konmsi in debout en pti pe letan dan laliny pour zot kapab al fer sa screening. I annan landrwa kot paran in en pti pe pa kontan akoz zot pa'n kapab antre anndan kot lekol, lefe ki nou ti pe esey kontrol en pti pe trafik pour kapab les zanfan antre byen dan lekol, pour nou pa fer plis konzesyon. Pour sa nou ti'n ganny lasistans lapolis. Nou ti'n annan en pti pe lapli Lendi bomaten, savedir in fer ki nou'n bezwen, mazorite lekol in bezwen fer zot plan B. E plan B i annan en pti pe konzesyon osi, akoz i annan lekol konmsi ki ti'n fer sa provizyon en pti pe an deor. Prezan zot in bezwen al anndan, dan koulwar, dan lavarang, kot tou manrmay in bezwen rantre pour zot pa mouye avek lapli. Dokter de Commarmond i dir ki zot pa'n vreman ganny problenm transpor, apard kot enn de lekol kot bis in ariv an retar. Zot in osi ganny serten difikilte pour kontrol zanfan pandan letan break dan lasal a manze e kot kantin. Madanm de Commarmond i dir ki swivan debriefing ki zot in fer avek management e osi avek SPTC, son lannmen Mardi sitiasyon ti konmans amelyore. Nou kontan pour dir Mardi, keksoz in fini konmans vin en pti pe pli smooth. Ou kapab dir kot ti napa telman kantite manrmay ki ti pe debout dan lake, e bann zanfan ti pe konmans abitye osi avek screening ki pe ganny fer. Apre, i annan landrwa kot lekol ti pe dir nou pour dir si zot ti annan termomet adisyonnel, zot ti kapab petet fer sa lake en pti pe pli vit. Nou kontan pour dir nou pe ganny nou bann termomet adisyonnel avek Minister Lasante pour nou kapab donn bann lekol, e nou'n sey kalkil li dapre bann pwen, bann screening points. La prezan nou konnen, nou annan en bon lide lo ki mannyer zot in organiz zot bann screening points, akoz i annan bokou lekol ki'n bezwen met bann pwen adisyonnel pour fer sir ki keksoz i flow en pti pe pli byen. Madanm de Commarmond i dir ki se sirtou bann paran ki annan zanfan lekol primer Anse Boileau ki'n mekontan akoz zot in bezwen debark zot zanfan obor gran rout. Kot ou antre la, i en pti pe sere. I en pti pe sere e landrwa vire anndan i en pti pe konzeste. Prezan nou ti bezwen rod led lapolis pour kapab diriz en pti pe trafik. Akoz parey ou konnen, lekol Anse Boileau i annan en bon pe bann, parey nou dir, sa bann pti bis prive ki vin anmenn par group zanfan. E zot vini de trwa ansanm, e i annan pa mal konzesyon dan bomaten. Me selman la, apre sa premye semenn la, nou pe fer lekol regarde si nou pou kontinyen fer sa, oubyen si nou kapab dir prezan lapolis vin diriz trafik en pti pe anndan, pour nou kapab sey fer en laranzman par anndan, pour kapab fer sa bann pti bis ki vin drop manrmay antre anndan, drop manrmay, sorti, pa bezwen tarde. Konmsi zis nou fer sa drop off, nou pa tarde la. So, sa i bann diskisyon ki nou pe fer avek head teacher pour nou kapab gete ki mannyer nou pou bouze Lendi. Me selman, definitivman, nou pou bezwen ankor led lapolis Lendi kot lekol Anse Boileau primer. Par kont, i annan lezot paran ki'n osi mekontan akoz zot pa'n kapab akonpanny zot zanfan kot zot laklas dan bomaten. Departman Ledikasyon pe ankouraz zot pour plito antre dan lekol pandan lazournen, akoz bomaten zot pou osi bezwen pas atraver prosesis screening anmenmtan ki zanfan e ansenyan. Sa dan en latmosfer kot i deza annan konzesyon. Sel leksepsyon dan bomaten i konsern paran ki annan zanfan lakres ki oblize akonpanny zot zanfan pandan screening. Dokter De Commarmond i osi dir ki ankor reste bokou defi pour sirmonte dan bann lekol primer e segonder, sirtou kot i konsern social distancing, anndan e andeor laklas, e osi lo kote lizyenn. E avek reouvertir bann lekol Lendi, Sosyete Lakrwa Rouz Sesel pe osi fer son bout pour kontinyen donn sipor bann lekol. Depi sa semenn, zot pe ed bann lekol dan bann screening ki pe fer avek bann etidyan, ansenyan e osi lezot travayer lekol. Zot pe osi evalye sa bann prosesis pour fer sir ki i anliny avek bann gidans ki Minister Ledikasyon in met an plas dan sa peryod COVID-19. Depi Lendi, bann lekol in konmans swiv gid ki Minister Ledikasyon in met an plas pour zot kapab ouver bann lekol. Pour fer sa travay, Sosyete Lakrwa Rouz pe osi donn son sipor pour fer sir ki keksoz pe deroul byen. E nou, konman Lakrwa Rouz, nou osi nou devlop en plan pour nou kapab adres bann konsern ki lekol i kapab gannyen an de faz. Dan sa term preparasyon, apre sa term enplimantasyon. Lo kote preparasyon, nou vin isi pour regarde eski bann lekol zot in about enplimant bann rekomandasyon ki Minister Ledikasyon in donn zot. E prezan nou, an fezan sa, nou fer sa dan diferan fason. Nou kapab fer bann interviews avek bann teachers, bann paran, bann form ki nou ranpli. E apre ki nou fer, nou pou fer rapor ki pou inform gouvernman avek lekol ki bann landrwa, area, ki zot pou bezwen amelyore. Nou konnen pou annan bann difikilte. Me selman, ankor dan en mwan, nou pou retournen pour nou vin fer en evalyasyon. Pour nou evalye sa dokiman avek zot lenplimantasyon. Prezan, si i annan okenn lenformasyon pour lekol prezan adres zot polisi ek zot bann prosedir pour the coming days ki pe vini. Pour bann lekol, mazorite travay preparasyon ti konmans de semenn pase, kot in annan rankont avek plizyer partner enplike dan reouvertir bann lekol. Direkter lekol Mont Fleuri Segonder, Marc Arissol, i dir an liny avek gid Departman Lasante, vizilans, distans fizik e lizyenn i sa trwa mezir ki zot pe met bokou latansyon lo la. E nou ki nou'n fer, nou'n kas sa an sis. Nou ti annan nou sis group ki prezan nou'n allocate sak bann dimoun, ok? Par egzanp, nou annan group pour screening, kot i annan teacher isi ki deza ti pe fer professional nurse, nou'n met zot konman bann leader, zot en leader ladan e zot pe travay pour fer sir. Nou annan osi group izolasyon, nou annan group ki fer osi psychosocial, regard en pti pe sa laspe, konnen bann psikolozikman, ki pa pou konpare, oubyen annan bann lafreyer, anxiety attack, tousala nou'n met an plas. Nou annan group ki fer social distancing, se zot ki'n fer tou bann demarkasyon, par war bann lepa partou. Kot lekol primer Mont Fleuri bomaten, lekip Sosyete Lakrwa Rouz ti osi asiste en rankont avek bann ansenyan e lezot partner. La osi ti annan bokou diskisyon lo ki meyer fason pour protez e gard zanfan dan konfor. Sa semenn was tough, akoz letan pa ti dan nou faver osi. Mon ti allocated avek marmay La Craie ziska P3, e petet nou kapab konpran ki marmay sa laz i bokou en pti gin pli challenging pour deal ek zot. I annan bann ki pa le antre akoz avan zot ti abitye ki paran i anmenn zot andan. Premye zour ti annan bokou, pa problenm as such, selman de challenge avek paran. Kan nou ti annan marmay plis paran andan, e ti vreman confusing, tro bokou dimoun andan. Then paran, mon kontan war ki zot in aksepte lefe ki zot bezwen kit zot marmay. Responsab proze, kordinater dezas dan sa sosyete, in dir ki fodre pran an kont kantite lefe ki sa viris COVID-19 pe fer. Kot WHO in osi note ki bann pei Lafrik i kapab fer fas avek en dezyenm vag, e sa i merit bokou plis prevansyon. Lakrwa Rouz in osi dir ki an zeneral pour sa premye semenn, mazorite bann lekol in byen desarz zot responsabilite, sirtou bann ansenyan ki'n vwar zot pe fer serten travay an plis. Toudmenm, zot in fer resorti ki i annan lespas pour amelyore. Larantre lekol pour bann zanfan lekol eksepsyonnel i sa Lendi ki pe vini. Zot ler lekol pou osi konmans pli tar, sa pou konmans apartir 9 er bomaten e fini 2 er edmi. Lekol bann zanfan eksepsyonnel, li, i annan 86 etidyan, aze ant 3 an edmi a 15 an. Laba osi, bann preparasyon in ganny fer pour kapab akeyir bann zanfan dan latmosfer nouvo normal. Bomaten, Minister Ledikasyon e Departman Resours Imen ti fer miting avek bann paran pour diskit bann nouvo legzizans. Pe met lanfaz ki paran i akonpanny zot zanfan ler zot vin lekol, ler zot pe al pran bis e ler zot pe debarke osi. Akoz parfwa, si en zanfan i vin avek en lafyev oubyen ek en malad, e napa personn avek li, nou pou bezwen pran li, nou pa pou kapab kit li dan semen, stranded. Nou bezwen anmenn li kot lekol avek sa lafyev, e deza i annan en group marmay dan bis. I pe met lezot marmay at risk e osi son lekor. Lo kote paran, zot in vreman pozitiv, zot in vreman konpran, menm zot in donn sizesyon ki lekol i la, i konmans pli tar, i konmans 9 er, E zanfan i ganny pick up konmansman 8 er. Akoz oparavan, i annan zanfan ti pe ganny menm pick up 5 er 45 bomaten. E zot ti pe fer en bon pe letan dan bis, plis ki 2 er tan. E by the time zot ariv kot lekol, i annan ki ganny malad deter, i annan diferan konplikasyon ki arive. So, nou'n pran sa pozitiv e nou pou sey met li an aksyon sa semenn ki pe vini. Nou pou gete ki mannyer i ale. Bann zanfan pou aprezan ganny divize dan trwa group e zot pa pou al lekol toulezour. Annan en group ki pou vin Lendi, Mardi, en lot group pou vin Merkredi, Zedi, e apre annan en group pou vin Vandredi. Sa i ava ede pou fer sa social distance en pti pe pli fasil. Parey dan bis i plen, en pti pe crowded. Alors pou annan mwens zanfan dan bis. E i annan zanfan ki pou ganny akonpannyen par zot carer, ki pou osi ede dan lekol. Dan lekol, dan laklas, sa osi nou'n pran kont social distance. Parey lezot lekol, nou osi nou annan bann demarkasyon. Dan laklas osi, nou'n fer li en pe pli spacious. Ler zanfan pou anbarke dan bis, bis pou ganny sanitize avan. Apre ler zot ariv lekol, zot osi pou fer screening. An vi ki nou osi annan zanfan ki pa koze, nou pou bezwen demann paran sa bann lenformasyon. E sa i avan ki zanfan i anbark dan bis. Bann group ki pli vilnerab pou vin dan Vandredi zot. Nou pe konmans ek zot en pti pe pli, zis en zour, apre nou pou regarde ki mannyer i ale. Annefe, lekol eksepsyonnel pe swiv bann menm prosedir parey tou lezot lekol piblik atraver pei. Apartir Lendi le 25 Me, Minister Finans pou pey tou laplikasyon ki'n ganny aksepte dan kad progranm lasistans pour sekter prive ki zot biznes in ganny afekte akoz COVID-19. Minis responsab pour Finans, Maurice Loustau-Lalanne, in donn sa bann nouvo lenformasyon dan en konferans lapres apremidi. Orizinalman, sa komite ti ekspekte konplet travay lo 4065 laplikasyon sa semenn, me la sa sif in ogmante pour ariv 4417. Nou war nou bomaten avek 352 nouvo aplikasyon pour mwa d'Avril. Alor, kestyon i vini, ki mannyer sa bann aplikasyon i vini toudenkou? Alor, i annan trwa sitiasyon ki'n devlope. Premye sitiasyon, se ki ti annan aplikasyon dan en distrik ki malerezman in reste laba dan sa distrik. Ti annan 11 aplikasyon. Nou ti dir ki dat limit pour resevwar bann aplikasyon pour mwa d'Avril ti le 8 Me. Mon pa kapab, senserman, pa tret ou demann komite pour tret sa bann aplikasyon ki sorti dan sa distrik. Nou bezwen fer zefor pour nou, kont teni sitiasyon ki nou ladan, fer komite tret sa bann aplikasyon. E anmenmtan, nou'n kontinyen ganny aplikasyon apre le 8 Me pour mwa d'Avril. E la ankor, mon krwar i normal ki nou demann komite met ankor en zefor pour zot tret sa bann aplikasyon. E osi sa ki nou'n war, parey zot konnen, mwa Me, nou ti'n met en deadline, e nou'n extend sa deadline, sorti le 18 Me pour vin le 21 Me, ki'n fermen la pour Me. E donk, bann dimoun ki'n vin met laplikasyon pour mwa Me, zot in osi atas laplikasyon Avril avek mwa Me. E la ankor, sa bann aplikasyon, nou bezwen separ li e nou bezwen konsider li. So, i met plis presyon lo komite pour nou kontinyen nou manda pour termin tou aplikasyon pour mwa d'Avril, ki ozordi prezan i 4417. E an diskisyon avek chairman komite, desizyon ki nou'n pran, se ki weekend, Sanmdi ek Dimans, sak manm komite, i annan sis, pou bezwen pran en tant 50 aplikasyon sakenn pour zot konsidere, pour nou nobou donn tou aplikasyon Avril, Lendi le 25, pour sa bann ki ganny aprouve pour peyman. Parey mon ti donn en lot deadline, ki apartir le 25 Me, nou pou pey tou bann aplikasyon ki'n ganny konsidere favorableman. E Minister Finans pe osi sanz en pe bann prosedir pour fer ki peyman pour bann aplikasyon ki'n ganny aprouve i al pli vit. Se ki en fwa ki komite in pran son desizyon pour pey en biznes oubyen en aplikan, tou son paperwork i la e son desizyon i la. E olye prezan pas atraver sa letap ekrir let, atas let ek payment voucher, apre fer peyman, nou pou koursirkwit sa. Setadir pou sorti kot komite ek en aprobasyon, i pou al kot nou Accounts Department dan Minister Finans, e nou pou fer peyman direk. E let i ava vin kot aplikan pli tar. Let i kapab ganny sinyen pli tar, i ava ariv kot aplikan pli tar. Mon santi ki sa i ava fer sir ki sa bann delay ki nou konnen letan nou pe fer peyman, ki mon'n deza eksplike, i ava redwir, akoz i kapab annan 2, 3, menm 4 zour ki nou'n war dan sistenm par ler dele ki pran pour en dimoun annan son larzan dan son labank, dan son kont, pardon. Nou reste dan domenn finans, kot lakantite deviz etranzer dan rezerv enternasyonal pei in monte sorti 608 milyon dolar semenn pase pour vin 613 milyon dolar sa semenn. Dan en konferans lapres bomaten, Gouverner Labank Santral in dekrir sitiasyon rezerv anfas avek bann devlopman lo marse deviz etranzer konman stab. In osi met lanfaz lo lenportans redwir demann pour deviz ki dir i ava ede fer desann pri. Semenn pase, letan Gouverner Labank Santral ti donn en kontrandi lo bann dernyen devlopman lo size rezerv deviz etranzer, rezerv ti 608 milyon dolar, e sa semenn in ogmant par 5 milyon dolar pour ariv 613 milyon dolar. Ladan, 462 milyon dolar i kapab ganny servi pandan 19 mwan. Gouverner Caroline Abel i dir ki en gran parti sa logmantasyon, 5 milyon dolar, i larzan ki gouvernman in gannyen avek Linyon Eropeen pour bann proze lapes, e i osi annan 1 milyon dolar tranzaksyon ki Lotorite Laviasyon Sivil, SCAA, in fer. Aktyelman, in dekrir leta rezerv konman stab. Rezerv e devlopman dan marse deviz pour sa dernyen semenn in preske reste plizoumwen stab an term lakantite deviz ki pe vann e ki pe ganny aste. E ki nou'n remarke, si nou al lo bann statistik spesifik, se ki si nou pran aktivite pour yer, le 21 Me, nou'n war ki dolar an mwayenn ti 18 roupi 15 e ero ti 19 roupi 91. E si nou fer li an relasyon avek Zedi pase, nou pou war en depresyasyon 0.4% lo dolar e 1.6% lo ero, e 7 sou, si nou get li an term valer, 7 sou lo dolar e 32 sou lo ero. Lo size pri komodite ki pe kontinyelman monte, menm si saler travayer i reste parey, Gouverner i dir ki in annan koze lo pri kontrol, me napa en desizyon ki'n ganny pran lo sa size. Toudmenm, in fer resorti ki sa konsep pri kontrol i vin avek son konplikasyon. Koz la ou konmans met pri kontrol, la nou pe koz komodite ki nou al aste dan laboutik. Be tou keksoz i annan en pri. Par egzanp, si nou dir nou met kontrol lo pri elektrisite, be pri karbiran aletranze i ogmante. PUC bezwen pey sa pri karbiran li. Koz i napa kontrol lo la, i sorti aletranze. So sa diferans, en dimoun i bezwen peye sa. E sa dimoun se gouvernman. Be gouvernman li dan sa lepok lekonomi pa pe marse, i pa pe ganny taks, ki mannyer prezan i pas en larzan kot PUC si li pa pe gannyen? I al prete, i bezwen pey en pri pour sa prete, se lentere. Eski ou al kontrol lentere? So, i annan tou en serk ki nou bezwen pran kont, akoz ou bezwen mazin pri dan son totalite. Akoz parey ler NBS i pibliy tou le mwan lenflasyon, i donn ou tou sa bann kategori. Pri elektrisite, delo, rent, lekol, lasante, tou keksoz i annan en pri. So, ler ou mazin pri kontrol, ou bezwen mazin li dan son totalite. Akoz ler ou kontrol en bout, en lot bout ou pa kontrole, i anmenn en dezekilib dan lekonomi, akoz ou kapab kree en pli gran lekar dan sa ki nou apel inegalite dan reveni personnel. Gouverner in osi fer resorti ki sa semenn in annan en pti logmantasyon dan demann pour karbiran, keksoz ki osi ogmant demann pour deviz etranzer. In met lanfaz lo lenportans redwir sa demann pour deviz ki ava ede fer desann pri. Eleman kle dan logmantasyon dan pri, se to lesanz. Be to lesanz li, se nou napa ase forex ozordi akoz reveni in tonbe. Pri in aziste, demann pa'n neseserman aziste. So, nou bezwen fer rediksyon nou demann pour to lesanz tonbe. E ler to lesanz i tonbe, nou ekspekte ki pri i redwir lo komodite ler i antre dan pei. So, sanmenm sa ki enportan ozordi. Lekonomi bezwen aziste. Nou bezwen redwir nou konsomasyon lo en nivo ki reflekte sa reveni ki pe antre ozordi. Labank Santral i touzour pe konsey piblik pour depans dan en fason responsab pour ki lakantite larzan ki annan dan rezerv i ava tenir son lakantite letan ki zot in prozekte. Prezidan Danny Faure in vizit bann travayer Lazans pour Prevansyon Labi Drog ek Reabilitasyon, APDAR, bomaten, in vwar travay ki zot pe fer e eksprim lapresyasyon, sirtou pour sa ki zot in fer pandan sa peryod COVID-19. Vizit ti konmans kot sant tretman MAT Clinic, Rivière Anglaise, landrwa kot bann dimoun ki lo sibstans, ki swa drog ou lalkol, i fer bann sesyon e ganny lasistans medikal. Apre sa, Prezidan ti al kot biro APDAR, Providence, kot bann travay administratif ek legal i fer. Laba, i ti ganny en antretyen avek bann travayer. APDAR ti ganny kree an 2017, e enn bann travay ki in entansifye pandan sa de dernyen mwan, se distribisyon bann tretman dan distrik avek bann dimoun ki lo eroin. Direkter Prevansyon ek Ledikasyon kot APDAR, Ivana Therésine, i dir ki sa vizit in vreman ankouraz bann travayer e zot santi ki zot zefor in ganny apresye. En keksoz ki mon'n kontan ki'n fer resorti, konmsi i demann en kestyon, si konmsi ti napa sa sistenm an plas, si ti napa APDAR an plas, konmsi pandan sa letan, ki bann keksoz ki ti'n kapab arive. Akoz pandan sa letan nou'n annan distribisyon latizann, inisyalman avan COVID-19, distribisyon latizann pour bann kliyan ti fer isi Mahé lo kat a senk landrwa. Be pandan letan COVID-19, akoz restriksyon mouvman, nou'n war nou pe ogmant li, i ti annan 30 pwen, apepre 30 pwen distribisyon. So, i annan serten presyon osi, akoz ler tou dimoun i per, zot osi zot annan sa lafreyer. E i en gran group dimoun ki zot ti pe deal avek. So, sa i en lobzektif prensipal sa vizit pour remersye nou, e anmenmtan mon war konmsi in vin, i a elev moral staff osi pour war pour dir sa ki nou'n fer, nou osi nou'n ganny en sir lapresyasyon. Madanm Therésine i dir apard distribisyon latizann, i annan zofisye ki'n al kot bann geto pour anmas lenformasyon e pas serten lenformasyon avek sa bann dimoun lo geto. Nou osi nou ti pe donn lenformasyon lo kote bann mezir. Nou ti'n devlop leaflet lo kote COVID, nou ti'n devlop leaflet pour kliyan, osi byen ki pour fanmir. Apre bann diferan pti bout lenformasyon parey lo kote bann pratik izyenik ki ou bezwen fer pour zot spesifikman. So, in annan bokou lanfaz ki'n mete lo kote ledikasyon, lo kote latizann, me selman lo kote al koz avek sa bann kliyan osi. APDAR i dir gras a sa progranm metadonn, lakantite dimoun ki abiz eroin in diminyen en kantite. Me sa i kree en lot defi. Akoz i annan progranm metadonn pe mars byen, prezan nou war lenfiltrasyon lezot kalite drog. Nou ti deza annan parey depi avan, nou ti deza annan kokain, me selman nou war logmantasyon. I annan kokain, i annan crystal meth, i annan ecstasy. So, i bann drog ki ou pa pou kapab servi metadonn pour zot. Akoz metadonn i zis pour eroin. Bann dimoun ki abiz sa bann drog ki stimilan, i bezwen bann tretman parey counselling. Me APDAR i dir, Mat Klinik Rivyer Anglez i pa sa landrwa ideal pour lakantite dimoun ki rod zot servis. I deza annan en proze an kour pour en sant reabilitasyon Bon Espoir Montagne Posée. E Madanm Therésine i dir, Prezidan Faure in konfirmen ki travay preparasyon pou konmans sa lannen. E ki Prezidan in osi konfirmen ki bann nurse e counsellor APDAR ki'n travay pandan sa peryod COVID pou benefisye avek allowance ki bann travayer dan servis esansyel i sipoze gannyen. Departman Lendistri ek Devlopman Lantreprenarya in dir ki zot in ganny met okouran lo bann devlopman o size Sef Egzekitif ESA e demisyon chairman e serten lezot manm board ESA. Sekreter prensipal pour sa departman, Angélique Anta, i dir ki enportan ki sa sitiasyon kot ESA i retourn normal pour ki ansanm avek son bann partner, ESA i kontinyen donn bann pti e mwayen antrepriz sa bon servis, sirtou dan sa moman kritik kot pei pe relans son lekonomi anfas pandemi COVID-19. Madanm Anta i dir ki departman pa oule konpromet e afekte demars entern ki pe kontinyen, me prefere les tousala konplete e apre ava pran en desizyon apropriye. Omwen de manm board ESA, enkli chairman, in demisyonnen. Madanm Marie-Céline Zialor, ki ti chairman board ESA, i dir ki swivan lanket, board in vwar ki konportman CEO ESA pa ti etik e ki in osi abiz son pouvwar, e ki li in demisyonnen akoz lafason ki Departman Ladministrasyon Piblik in adres bann rekomandasyon ki board ti'n met devan. Mwan personnelman, mon pa aksepte bann kalite tolerans, bann aksyon, bann konportman ki pa etik enn, apre ki pa pe tret staff, ki pa pe tret dimoun byen, ki rezon bann grievance nou ti annan kont Sef Egzekitif, ki nou ti'n anvoy kot DPA, apre nou ti'n anvoy kot departman pour zot pran konsiderasyon. E letan zot desizyon in vini, Merkredi bomaten, mon'n vwar sa desizyon, ki ti napa aksyon disipliner ki nou ti krwar ti fit, ti zis en let ki'n reprimann, e ki nou ti'n agree, nou'n agree ansanm avek Vis Prezidan, kot nou'n agree ki i pa konsiderab, i pa bon pour li retourn dan ESA, petet i ava al dan lot lorganizasyon, selman pa retourn dan ESA akoz bann sitiasyon ki ti'n pase, sirtou pandan sa dernyen mwan, ki ti'n fer nou pran sa desizyon ki nou'n pran. E vi ki zot pa'n pran konsiderasyon sa ki board in dir, avek bann lanket ek bann levidans ki nou'n donnen, mwan personnelman, mon pa santi ki mon konfortab pour mwan kapab zer sa board. Prezidan Faure ti vin isi kot lenstitisyon, ti zwenn faculty antye, savedir nou teaching staff, ti demann nou pour nou promouvwar, pour ed li anmenn son progranm TAG, Transparency, Good Governance avek Accountability, lo bann board e dan tou departman, tou landrwa gouvernman dan Sesel. Mwan, mon pran sa serye, mwan. Si ou'n pran en desizyon koumsa, i vedir keksoz ti serye. Ki ti problenm vreman? Wi. Nou pa kapab dir bann keksoz konfidansyel ki'n arive egzakteman, akoz sa i en case ki i domenn departman gouvernman. Selman i bann aksyon ki sever. Pour mwan personnelman, i sever dan konportman en CEO. Nou manda lo board, nou dan Act i dir, nou bezwen siporte, protez, get dan lentere ESA. Pa lentere endividi, lentere ESA. E lo board ESA ti annan set manm ki reprezant bann diferan laspe biznes dan pei. Madanm Zialor ti pe reprezant Lenstiti Guy Morel, sa de lezot manm ti pe reprezant Lasosyasyon Biznes Praslin ek La Digue. Air Seychelles pou fer en premye vol sa wikenn pou retourn avek Seselwa ki Sri Lanka ek Chennai, Lenn. Pour sa vol, Air Seychelles in anons nouvo mezir pour pasaze depi ler zot check-in, antre dan avyon, pandan vol e osi ler pour debarke. Bann pasaze pou bezwen met zot prop mask, sa depi ler zot konmans fer bann prosedir pour zot pran avyon e osi ler zot dan avyon. Sel letan ki pasaze pou kapab tir sa mask, se ler zot pe manze oubyen bwar dan avyon. Lezot mezir i enkli tyek tanperatir pasaze avan ki zot ganny laprouvasyon final pour mont lo avyon, pour manze ek rafresisman ler pasaze i ariv kot zot sit, bwat manze ek rafresisman pou deza lo zot sit e pou napa blanket. Dimoun pou bezwen anmenn zot prop blanket oubyen lezot lenz ki ava ede fer zot en pe pli konfortab pandan vol. Pou napa gran kontak avek manm lekipaz, me si en pasaze pa santi li byen, la i kapab alert lekipaz pour li ganny lasistans. Air Seychelles in dir ki son bann manm lekipaz pou osi bezwen met mask e okenn lezot lenz proteksyon si i neseser. Sesel in disteng li avek larestan lemonn akoz in angaze e i kontinyen pran bann mezir odasye pour prezerv son biodiversite. Minis responsab pour lanvironnman, Wallace Cosgrow, in dir sa dan en mesaz pour lazournen biodiversite demen. I dir sa lazournen i fer reflesir lo bann benefis ki lanvironnman i anmennen akoz nou depan bokou lo bann ekosistenm vibran e ki an bonn sante. Tenm pour sa lannen i nou bann solisyon i dan lanatir. I dir ki Sesel i reste angaze e i kontinyen fer tou sa ki fodre pour prezerv son biodiversite. Konsey Nasyonal Mizilman Sesel in konfirmen ki pou napa lapriyer oubyen selebrasyon an piblik pour mark lafen Ramadan sa lannen. Sa i akoz bann restriksyon ki annan akoz pandemi COVID-19. Dan refleksyon Vandredi ozordi, Chairman Konsey bann Mizilman, Imam Idris Yusuf, i dir ki konsey pa'n kapab met an plas tou bann kondisyon ki Lotorite Lasante Piblik ti pe demande pour zot kapab fer lapriyer Eid o plen er oubyen dan moske. E alors, bann Mizilman pou bezwen fer lapriyer Eid kot zot. E Salatul Eid, nou ganny drwa fer li baze kot bann scholar dan Lislam i dir nou, si en dimoun in mank Salatul Eid, i ganny drwa ranplase. E nou, nou'n baz lo fer Salatul Eid dan lakaz, lo pratik enn parmi bann pli gran konpanyon Profet Muhammad, lape lo li, se Anas ibn Malik, kan i ti mank, ouswa i perdi Salatul Eid, i rasanble son fanmir, i fer de rakat Salatul Eid kot li avek son fanmir. E baze lo la, zour Eid, apre ki soley in leve, konmansman Salatul Eid i konmanse 15 minit apre soley leve e i kontinyen ziska Zohor, en dimoun i kapab rasanble son madanm, son zanfan, i fer de rakat Salatul Eid, parey Salatul Jum'ah. Sa de rakat i parey Salatul Jum'ah. Nou fer Allahu Akbar. Apre sa, nou fer set takbir dan premye rakat. De rakat salat, nou fer takbir, takbiratul ihram, Allahu Akbar. Apre sa, avan ler nou lir Souratul Fatiha, nou fer set takbir. E nou fer premye rakat, letan nou monte pour dezyenm rakat, avan ler nou lir Souratul Fatiha, nou fer senk takbir, apre sa nou termin nou salat. E dezyenm keksoz ki mon le enform zot konsernan louvertir bann moske. Pour le moman, nou pa pe ouver bann moske akoz nou annan sa ki nou apel bann guidelines ki Departman Lasante in donn nou, ki nou bezwen met sa bann lozistik an plas kot bann moske. Nou pe travay lo la, e kan bann moman i arive, nou a fer zot konnen kan nou pou ouver laport moske. E Konsey Mizilman in konfirmen ki Eid il-Fitr pou apredmen Dimans le 24 e ki dernyen zour Ramadan i demen Sanmdi, ler bann Mizilman i fini karenm obligatwar. E sermon pou pase lo SBC 3 Dimans 7h30 bomaten. Annou revwar bann gran tit avan kite. PUC i dir i napa sanzman dan tarif elektrisite, menm si annan konsonmater ki'n remark en logmantasyon lo zot bil. Departman Ledikasyon i dir malgre bann defi dan serten lekol, an zeneral i satisfe avek lafason ki premye semenn in deroule pour bann lekol primer ek segonder. Apartir Lendi le 25 Me, Minister Finans pou pey tou laplikasyon ki'n ganny aksepte dan progranm lasistans pour sekter prive ki zot biznes in ganny afekte avek sitiasyon COVID-19. E lakantite deviz etranzer ki annan dan rezerv i ogmant par 5 milyon e ariv 613 milyon dolar sa semenn. Prezidan Danny Faure i vizit bann travayer Lazans pour Prevansyon Labi Drog ek Reabilitasyon, APDAR, bomaten. E se la osi kot bilten i terminen. Pour la, mon a dir ou bonswar e mersi pour latansyon.